me da sipi me da radi asia no pai ebra kan ya bra ya di tie nyame asem onyankopɔ tiasefo onhira sa unya sakra ya bomaden so ba sakra me tia so am ya prosifo ane da mo boa me nyame nhira mo me da radi asipi sa anano pai me no ahia ante na Yesu Kristo ba ante bia anioma nyina di adanse sa oba fam ha na me pese ye di nkomo of Philippians ye ka Philippians ekuro Paul na try letter come awon na me pese ba bia wo bia no oba fa Bible na ye di nkomo ho Philippians chapter 1 somewhere 27 down me the two never baba count Paul tun kofu before o try letter ne koma a Christopher wa Philippi na o di two one for o kasa fa brabo suban ne ye o kasa fa ho so nya beje Yesu Kristo dia esese uyi Kristo su adi esese uyi Kristo su adi evise Kristo honhom aba fa wo kra na damfo ente hom ni dictate ma uso na uso nso dia ma body no ente se obi ba fa Jesus na se ni suban ansa Jesus ya anu na dia adanse se onim Christ ebi adanse pefe se onim Christ efrise wana onim onyankopon no waya ade se ni din animonyam waya ade se ni din animonyam always or glorify the name of God enti se obi nim nyame a waya na ade basabasa enti na na pai o fa Bible na yanso yedi nkomo mamani kan Ephesians chapter 5 no Ephesians chapter 4 ansa na mabaho Ephesians 4 ngometre 9 ninchichemu adiono no yanka sambi ho Ephesians chapter 4 verse 12 o se asaso hwehwe Kristo su na mo je mo hwehwe Kristo sa ti asamni ekwata ya da agema me o se sai o se hwehwe Kristo su o se ye hwehwe Kristo su na mo je mo hwehwe Kristo. What you say? You bore research as you said the character of Jesus Christ. Kristo su. When say Yesu ba sa sisu no. Ade a ye fra na tro ba kokora manika sem. Pa. Onu ko the whole Bible. When timi sisu dia no kore. Me so say that is Christ. Only tell the truth. There is no lie. A trouble kokora ni kasem. Yesu ba ko Kristo kura no ano kura kafo amen esu atosum yenu a Kristo eka wasem Matthew chapter 11 verses 29 esu bi Yesu ka wasem ano ono ara ka Matthew chapter 11:29 wasi monfa me konua ntomo so wasi me konua monfa ntomo so na munsia me efrisa mejo na me bere mo ase akomam o karata ni bi o se efrisa mejo na me bere mo ase akomam mo benya home ama mo humbleness what you say that is the character of Jesus Christ and ni bia what about Yesu Kristo dino I was said this particular characters ni ehunu wo mu shanan so and the Ephesians is say what's na mo de mo anso Kristo sa what's monsia Kristo sa some of am pass matin ho asem I am pass matin ho asem na wa churchem nimu ya bombo dia church Kristo wo mu said Yesu Kristo mu no kore ene se mo kan abadabon fo mu de yes munyi wodi padada ore se wa na da kunum no nchene ni padada o se wa na da kunum no o si wi ya de bay munyi chen atokune na mama wanya mo foforo ma agye huhu mu first one
mianya ofoforo wadwene honhom na mo hwe nipa foforo bo ne Nyankopɔn so kenkai no kretien ne ahotiem me da se so me hwe sa quotation no na mani agiye etwa say the character of me, the character of you, and the character of Christ. Amen. Anu na bedia dance ma wiase hu say yesu no wa possessing me ba chawa dia say Jesus Christ a possessing obi a possessing demonic, obi a possessing evil spirit, obi a possessing lust. What do you say? Your duty as a Christian, so possess Christianity. Amen. Who possess Christ? Yes, somebody. And the Uncle Philippians, no. Philippians chapter 1 verse 27. What's it say? Abrabo panwa futu. What be two for Paul no. What's abrabo papa? A one futu. Mama abrabo mfata Kristo asempa no. When you say we are bad time, what's do abrabo patu mafo? We are ja. Wa ba etwa so do abrabo pa etu mafo aja wa ma o awoso do abrabo pa etu mafo ofa awoso do abrabo pa tu ofa asefofo ti asebni etwa se anana adu na abrabo pa tu ne nananom fo anioma boni a o practice ye no ka ti o nananom se o hweye na wanko ho okay. If you say who know the carry amwa. Yes. The battle what you say? Who know the carry amwa. Tieni and the amwa untino amwa gain experience. You need to advise them. No am say the assembly. What is that? Asemo mo abra bon fata Kristo asempa nko. Ma wa brabo amfata Kristo asempa nko. Okay, yenhwe Kristo asempa no say na esitie ojuma so amepa amen amen asempa Kristo kan say na esitie ojuma so amepa amen amen. Number 1, Kristo de boneche. Okay. Kristo asempa no asempa no ni say na Israel mu no ye bone a yesu aboku oba dwaman ni echiwa yedi wasem ni yesu aboku zori ase wofa abo owura mu ayeku muntie ni yo asempa no wofa obi yira ayeku barima da yeku ana asempa no ni se de so obi bo dwaman yenkuno okay. na mo ye 24 sabe ba ya na bra baba ya de ba aba sesa asampano no yenkuni bio na mom ye 24 na nipa na sesa enti Kristo asampano se oba ohwenu agene boyefo amen enti ayasampapa ede mayen amen. Number 2, wakanyankopa yini ewu asampa ya dai ekirai sabi yankopa siwuru osoro o tre mu tre ebio wasa tre ya down kwa ewo enipa ate ehunu kurema obenya amen ebio watra sa Moses se dodofo na tano otamfo na no de wose yansa yeno ya tamfo na yemo mpa yema wana wo hayen yensira wana wadome yen. That is the good news. Amen. Amen. Into a see. So when you budget Yesu Kristo dia, malabra bono enfate Kristo asempa. So you say, Number 1, wayanya yenyebi. Wataya yempiaka. Yenu okwansi ebodua. Okay. Ojime so amepa amen. Amen. Me ba cha what you say? Hwe ntosia ti gu Jesus so. Hwe maaya bono ko tumi so odome wo ma bo wo nyina. Anso ko se asenu anu so wie wo sa pridi ma wo. Kwasem. Nti wakasem wa brabo emfata Kristo asempa.
the character of Christ adwuma wo boye ne ni yo na brabo ani yese ma ne mfata jeme so amen Paul say na se me ba na me behumu o Paul say official I want to say Philippi mama ma brabo mfata Kristo asempa no na se me ba na me behumu o se mini ho na mfam o asem se mu gina penti hu o ja se matemu ho asem se mu gina penti ho ba akum na mode wakra krombom di aprema asempa ne gidie obi enti hayi me pese obi enti sa contest wey na mode wakra kro what you say aprema asempa e ka say obi enti ha yi Pentecost aton chain na yi Assemblies of God esin chain CAC Ghana Apostolic put it aside me call Roman me call Methodist Deeper Life obi anfana sorry din anton chain you say you kura one body that body is Christ amen you kura one spirit that spirit is the Holy Spirit yes you kura one doctrine that is Jesus doctrine what do you say it was you combined what do you say near the co ama sempano etim yensa sa de nso and the young man say some your monta disini ana me tira dia bia etie trosem no a was Assemblies ni ba me nche be yi matan me gitum you want some na say question o so me gitum ama bomo dum person asi kwano so eni ko some yama dum some say the doctrine of Jesus Christ no tiase me sense ho so bio o say na modi mu gina penti hu krum ho krum na modi okra kro bom di aprema asempa gidie adi opere ama sempane de agidie o so me yesofo a me nya compassion mu obi a wo yera emi kon se me boma dwem pose me adedudu ho hia me atakra sofo bi a okura sa adwene no wanka Kristo adwuma yefo ho wonti asem ni ye o sa adwene Peter no de ya adwuma no akoma Yesu Kristo de ba ya adwuma no sa na ye nkyere ma ya nyam adwuma no nso e wo se nya there is no need say your pay who know from nioma atain akra ayira enti yamfa bibi say me wo fridge sidem na me peska koye crusade what you say se me ton fridge na betimi amma koye crusade no ama nipa sakra o se me ton fridge no asekere ni say fridge enkwani for you say fridge so dam abofo ni nye ba se me ton na me de yet card sika na me de koko kanyam sama de boye ni ba kopa sakra asombo cha fridge so dam anu na ye nimu no ye nimu no what I say that is Christ me person bi atiase some flat TV 75 inches man fan se bia ne bo ba se bia 40 million so what I say fine yes ne bo no me na me kan me nim ne bo de fine ana ba bia me consume kwatamale me hear speakers ba some yonu me check in so no ba 30 something million adentina wo se me get TV no wo kwesere sika so ya say ya bia me ni Kristo kura koma kro home kro aye prama sampani gidi dia I want to sell this television what I say say me 30 million kura meje na me dia prama sampani gidi na foforo nam sa TV na me to ye no so abanyan kwagye ma won kra amen enu na ye nim what I say
say no big asofo akese na muti wondin no ono di sika no baye no property wu ko bo nsham je mo onfa ho enti onfa ho ne say ye press mpa ni gidi onka ho enti na lo pai Paul say wa kase bi ho ma atamfo nyim hu biribi yele mu. Number 1 ama atamfo agi hu Biribi yele mu. What you say? O kase ma atamfo nyi hu a hwe bonsham atamfo tiawo owuo atamfo tiawo asama do atamfo tiawo na wo mu ni padua ana ni pasiafo anso ye watamfo o se ma atamfo nyi hu bibiara fam Ano na ye yila obayila ni senche ni ma won. What you say? Ayira enipa bayi wo ma abayira ne ho nsankyere ne ayama wo Na so yankwaje hu senche ni ma mo. ana yanso no ayankwaje ho nsankyere ne ma yen Ni safiri onyankopon. na ne sadia mienu no efiri nyame Efisa mo na wade adom se Kristo nti. Enye se mu gidie no nko. me pese obi a wo tie me ni tie ne yie what you say? Satan adi hu bo na ba wo so said ya be obehu na hura but the jitom say de waje Yesu Kristo die na duwiase so de abai nkunim na ye nkunim a ye die no aye gidi a ye wo Yesu Kristo mu Amen. tia semedi try some kan jo so hufuo ni nkwaje nipa bia wo ye hufuo no oni nkwaje what you say ana awrade do ani awrade honhom epamu hu Pa. awrade do ni awrade honhom epamu hu ehumfra odom Paul nso si wa ma ye honhom e di be so ade abio be ba ta wa say wa ma ye honhom a ye di be so ade abio me pese tiefo atie me nyina enya adaje no ntiase so wonya baje Yesu Kristo dia fear yifru mu me da say what I say me pese anano pai obadwema dwene kwatiri jeme so amen Amen. Paul kasem bi our Philippians ayame da Paul sa si su bio Wase efisa mo na wade adom se Kristo nti. Kristo nti Nye se mu gini die nko. anya si agini de nko o Nemum se ni nti mu hunu amane. sani nti yenhuna mane Na mu wakokro na mu hunu mi mu na afi mu ti se mi gusu ono. wose na mu kokuro num okokuro num A mu hunu mi mu. amu yehunu wo Yesu mu Na afi mu ti se mi gusu ono. na Paul kasem yo na mo motese me guso na se okonu wo nyai what you say me kasem wo dia kire Kristo ni bia se anya wadu so abaje Yesu di ntia betesa to enter the gate of heaven anya bete be very clever ojema so amepa amen Amen. Philippians kasem bi na aya sama ya me dapa jo awasi Mfa tu no to asa. yes Tu no. Wase onu ado. Philippians chapter what is say me Na wi. 1 okay chapter 2 Chapter 2 verse 1 wase onu ado. me pese obi a wotie me na no wanyi na sum no ontie o se say Onu ado. oni ado Enti se Kristo mu afutu obi. o se number 1 se ye wo Kristo mu afutu obi Se wodo awla chichire bi. odo wura chichire bi Se wo ma yonko fe. se honhom ayonko fa bia Se ayam hihye ne ntimabro ho a. se ayam hihye Ne ntimabro. enye suro compassion ani ti mobro ho a Moma manije ni mu se mo ba den adokro. tiye wo se ka honi ye Moma manije enimu. ma woni die wo mu no animu Se mo benya adwen. se ye benya adwen baako Enya odokro. odoko Wakra kro. wo se asoma me kan wala obi betres din se die no paso kan when say Christianity now enya one hold aso biani na gene o ja se obi si nyame soma ne se o mama akwankyere Pa. enti so di adwen sakra sem ko ho awa han obi so se nyame soma ne se o ye shepherd
so me for taxi driver bi that's why I catch and suffer bi ane say de nyame si fra na me say wo yare wana catch dawo ya fra no enya obi awurade afra no ya wo fra every church member you are called by God Yes. awurade afra wo enti wo fra wi adom ne bego a no atusu bi enti obi a wo ka choosing once no o choose sabadan what is it o choose sabaya adwuma bi and adwuma na wo ye ne only one work so babu ama dibo ye ne ehuru Kristo asa what is it so babu ama dibo ye ne ehuru de Kristo me passa me kana sa akere wo adia ba ko a wose wo se all Christians nkiyanya adwenko yenya akomako because adwuma ne ye one spirit ne ye one wakrakro all body ne ye one wakrakro ni adwenkro so that's it nkeni ko se sunu methodist fo adwene odokro enso de opa me gira wo yi na me nkoje methodist fo park se me ko preach so ye ba jimi sika be charge wo do se me kasa sofo the person be crusade I was ko humpani fo no ye be charge wo onye tum sai e Kristo adwuma na wo be ye what you say won sika no dia ani on preach wo be free ho abrekro dia dance say we are servant to the master yes agenya bako the pastor what you say kwasem we dia dance say we are servant to the master the person who tie man opai be very strong be very careful amen so we are say we adum pampa so jo aja to aso wase mo nwini bibi atutu pe number 1 there is no need a sense aja agene maba yes aja agene maba anya ba na agene maja so dia se enti o to yamfo se ye nyine bibia watutu paso ene mo hyam hunu peso anasa nyaba ene mo nyam hunu peso ene mo nyam hunu peso o dia se se me pese me nyam mo nyam enti me dwene agene trafo to aso kan ne mo momre makuma os ne mo fa ho brase adwemu yonko nche mo alam ho hwe se de osaka no fa ho brase adwene ebu yonko nche mo alam ho asem wei aha na me papa amen ma seba me kai obia mu aten Pentecost fo bu ada presiding elder a cha apostolic sofo he respects presiding elder more than Methodist pastor. What is here? Fine. And I said, Roma Afonso Bufada, as in Pentecost sofo. And I suffer na amuno. Omubu Archbishop Echen Reverend. So what is here? So we do doctor ne adian kahwa we are zero. Well all said ya adina si asese. Enti obiti asori mu a. Said ya atia no sa na ekro. Edosia Assemblies of God sofo a ohun say ordinary man. Oni respect man no. Said ya nko ba bra no hosia man sofo no onya man no. Because ntete wonya so da mo chese. Ono na dia no nko ana ye enti ohuru ada sofo ni nyina se wiewura that is why Jehovah Witness men ko na si Jehovah enye Kristosom enka wo woni se ya tete won se so ba wo mo ye wa de na ne nua bi ye wa de ni kwa so owura wa so dem wo sofo no kra wo ye bonsham enti obeba be ja be to nwura dem wo betra bonten so ya se over trabonten but I was say you could drink you could komako because I have one body, one soul, one spirit and a Christianity. Why say discrimination or Christianity? Yes, I said an apostolic net here, apostles net here. What do I call here? Fine. Now we are ruling Christianity as a position.
a rule position enti obia wo Christosuma or higher level. What is here? As a political party. They are chasing money and yet so. Yani idea soft one idea ni mono. And you put time somebody who cry wire. Now so I'm doing crab to a prayer mass and panu no. What is here? Software person a car chow idea. And a one super person idea chow idea. You should buy a man sorry man on swap picket. A soldier 1% every week. We changing a tadi. We changing in Pabua. We changing style. We changing no. What you say? No buyer who say on the day be your muscle. We jinaso. In the church, I have competition now. What do you also be boy check your do for no? I was so to Tundra. I was so to Range Rover. We had a busa say Tundra and Range Rover. The ain't our high. I say Kai. Tundra and now couldn't Range Rover. Was any no be nampe. And there was odi for public. Odi for prekese. Odi for prekese. Akoto Tundra. The person me try no mama nkwala no hu say me no powerful. They are almost chasing this world. Yen chase akra yira. And to me short trust no. Ama sofo ni bebra yira. And to so ya sore ba na bo adwumpo so be do o machi a won so ba yira. No Bible catches no wiase. And I know my wiase. A minute I zawa sorry but one chene, but tokodu, but toprekese, but on yadwa, yamese, a contra or the abaya bese, abe, brabato abe, but top a temenwa, no brabato a chichidiati. When you know such things, say they may claim money. And they are chasing money, yes so. And to the character and the behavior of Jesus Christ are boying. And to the for shania on who Jesus. Or who am Satan now we is a software your nibri for and Solomon your nibri for elders. What is here? Me pakonya I was here de me ye elder. Me a dekin ya de me ba elder. Me suma ye elder nache. Ka was here de me ye preside na wo ye dekin. Ya jump punte was me two a do go. What I say? And no eldership a do no true. As of dear, a do no true. Or perceive the chairman, the only sanitary was said, when you know, me mama bribe, number 2 banana. What I say? And to say the body of Christ, you to me fancy what? And the God's spirit, a to free soul. I say it more. We share the life of the pastors, bishops, cardinals, doctors, prophets, evangelists, apostles, not a both from me. But some Cassandra Peter, Paul, James, a discrimination, Bayan, Yamijuma. And can you bet you in your sympathy bint? What does it? Into Paul Cassan, you just walk out of that fact. Momo Bianche or no corner adie. What do you find? 2-4. Some more was a momo Biaran shot or no quarter adie. Yes. Number 1 shot. For Debbie. Verse 5. Was say, yes, I'm I suffer. Make us some way. Other than Madame for be near Dinkomo. Now, me cabri be not bonages. Sorry. I suffer your teachings. Anna, when you are software doye, when you are software doye, I saw the way software doye and Yamibian in some one and pajamas. No, without questions, and to suffer the oya soraba doya, and ye what do you say? One of Mubu, some of Mu Chadia and Amini Chomugu. Let me say no. Christianity, no, sorry, Mano. What's all your Christian? And to the assured by you, we are so far, we see you. What do you say? And can't you say about so much to so do the crowds of Muntia? And to say, oh, Catherine, yes, some more. Who suffer the Catherine and if who call for a summer, who suffer the Catherine, who come for a back,
Kwasem. Ewisia ne nyanka gudanum ayewo. No so for abegyina no agisika kase se me de mba ko university. Ne nyanka no ho. What I say ekunafo nya duane ni. Te so ko bon ho ada pa ma ne da. Ansa no kurani o, ansa no anya sika bato duane adi. O sa ba hyane so o ma fodi awutiri so no apampa so. What I say your money pastor so me nkwasiafo. One on come see question where did you so for them. You need to sit down, don't think and you know nkwa ho. Wo me nyiri sore man ho. Ya nyira kunafo nyanka kunafo. What I say when I want to be a young ho. Church is no. You should share nkwa ye your young kwa. No otherwise shepherd the bia so for change trouser. The bia coat what is saying 25 million coat. No share na empa boaso sham we kwasia bi. Atoka bese 900 million dem. On sort ma fa form na kwasore. Na no omukwa yie, obi wu ye omukwa yie. Omukwa kwa han ka. Na men kwa nkaka ni kokuo. Abrekwa sa 900 million no. Wodi bi so VIP wo benya bidi ama won sore ma. What I say? You need to think about the lands first. You can't go to and a Solomon sin if you're Solomon. Why stupid? Don't listen to that Solomon. We sin if you're first. And a Solomon so worry my cousin. You have followed the steps of Christ. Amen. Jesus man was sin if you're first. O dream if you see, o dream if you gui. And o building fear the margin. What I say? Was meant to be the answer to Jerusalem as so dying. Never the answer. It's talking about one fear, the body of Christ. O dream to gui. Abusafo mutiamintif Paul Ababa 2:4 verse 5. Philippians chapter 2 verse 5. Yesu ahun brase na ho pechire. Wakasambi. Mama aje wo Kristo Yesu. Wase ma gina wo Yesu Kristo trimo no. Antra trimo bi. Ono wo Nyankopon. Ya gina jempa na jam kwasi agene. What you say? Pa. Me etobiri bi on. Me kasa on aba kasa me kontokwa. Woni say oni pa bi o business nko na won trim. Business nko a akwadi se kwakuti ndie business nko a se ni pa ba no ma wukura onfa ho se ni pa awen sabugu stadium what I say ko shalo ba sa kwatra so dem ayi bia koto correction o ma ni pa sai ni pa wu o se ma gina wo Yesu Kristo trimo no amra mu trimo kakra kuma se sikafo Ono wo Nyankopon. ya mo nyina dempa Yes. ya mo nyina se ni pa mo nyina se moa. Amen. Nti asemri o se magina wo Yesu Kristo tirimu no entra o tirimu kakra. Yes. What I say? Save everyone. Save obi, ji obi nkwa. Mama den so ba ji obi nkwa. Mama den so do di braba to ho. You need to humble yourself. Yes. You need to humble yourself to everyone. Abante, unya sika nsayo. Usi dan sign, otoka nsign. Me come what? Obi si dan jaw, obi toka jaw. Obi nya japade eche na wo kra wo da no won tro obi kam na akofie won tro obi fie da o ha dan da o ha dan se na usi dan what I say na kaka wajimi won tro tro na adi hunu sa aka no na anyu obi dia me tam ni santia abrancha wo tiame adeba pa na wo tim Yes. burukutu agen wajimi papa adon kwagen Tasemri na marantia pa me se akasa kotokokora ball free gate nka hwanya masa fena ma husa yes se ni pa wo wiase e don kwase asem be ton saba ko 10 cities de wura mo na be sa na no na boro na se stadium park no so mare ma fama life what you say many people to say na Ghana from pan informa no doctor the body doctor because what we say nipa. What I say? You try to destroy the youth. You do your kingdom somehow. One is so sour. What could come show? Our young business. Were you in no say? And the one or two for if you speak the truth, once your town, let me follow. We have a good family, but Yes. the bottom road, the pen wafa.
adaya shibaba o kanchi o say na your business. One day you die. After that there is a judgment. And now pay obajona utie me. Sakawati me Kristo trima sementra wudim. Amen. When the one yankopo tibiem your position your position higher rank. So no Nyankopon say. So abofu bi antono. What you say? Nipa bi antono. Wiase bibia no to Christ. So abofu bi antono. O Nyankopon tibiem. So amuni fa so ni Nyankopon se. Ne mo to no to ne hompan. Fa kwatebia. To no so. Bani nipa nseso. Na sadi o ya na de fine. Ohuni so ye nipa. Obenu wasi Yesu te ko. Yade Nyankopon. O so obran ho ase. Christ ya humble. Asende hu wompo nti Nyankopon so. Shagana from panifo. A police from panifo ni a soldier for. Me shoma ba wo nam kuram. Anu Saturday na esine sra so. Na kuram nyire gu abonten. Ene da me ko police station. Na ba ko bi di press ni bi achi. Samuel, young baby, that's a 24-25. No di dialo I can say broom. And was Saturday be none. The same you know go on what the name me. Really nam way. What I say? What do you say? No be mo nya be ma pa o. Obenya so be ma kwasiafo na be wow. Aye brand your way. Brand was Jesus oh. Eno ti Nyankopon was and Nyankopon so lift in higher. Dia bu di nyina so. What I say? O se do brand was you. On man so Christ lamatin who be do lower and to make us nyame lift no o man dia bu din nyina so and dia do do na basasi so but the name Jesus Christ is higher. Yes, because of humbleness, because of faithfulness, yes, because of what they say sutie, what is it, obedience. O ye sutie kusi wo onyenyi ya no Christ nyenyi ya no on kasa papa what say mention say no Christian trainer did that always that will be done and a year juma on the brim and now I pay me kasa tell mo abrocha mo so na tia muku abrocha fo ma bobo so ma yiri muku amuku and mama mo so mo fama wo mo hirachi mo sakra madwe. You need to humble yourself to the Lord. Yes, humble yourself to the Lord. God bless you. Me bless you nyame show amen po chira. Uncle Bonjour.